Action! Hi, my name is Marco Martinez. Hi, I'm Kika. I'm Ivana. Hi, I'm Christina Voras. Hey, I'm Peter Petrus. Hey, I'm Tiana. Ja sam Nana. Marko. Maja. Toni. Andrej. Lana. Hi, I'm Jela Mandić. Ja sam Magdalena Bojo. Hi, ja sam Antonella Nikolić. Dragi prijatelji, možda smo vam poznati iz naših video uradaka. Such as Mladifest the movie or Kairos Goes to Windsor. You might have seen us or heard us. Svi mi smo zbor Kairos iz Norvala, Ontario. Bit, svrha, point ovog predstavljanja vama je Mladifest. On April 27th, We will be starting with choir practice in preparation for Mladifest 2014. Which is a great gathering of all youths from everywhere. taking place this summer from July 4th to July 6th. Na katoličkom centru Norval. We invite all youth from everywhere to join us after Mass from 7 to 9 p.m. for choir practices at Norval. Da bismo Boga proslavili što veličanstvenije, pozivam vas da se pridružite zboru i glumi. Svake nedjelje nakon večernje mise na probi zbora od 7 do 9 sati. Iako ste iz druge župe ili idete na druge misije, još uvijek se možete pridružiti kod nas na probi. Even if you usually go to another Mass or from another parish. Pridružite svoj glas našem glasu kako bi zajedno slavili Boga u jednom veličanstvenom zboru Mladifesta. Želimo da nam se pridružite u što većem broju, da uz pjesmu i molitvu slavimo Gospodina. If you absolutely don't sing, try joining our Mladifest skit. U isto vrijeme i na istom mjestu. Yes, some of us are married and others are in shaky relationships. A mi ostali smo slobodni i strašno zgodni. Vidimo se 4., 5., 6. srpnja. See you Sunday. Bye! See you Sunday! See you Sunday! Come to choir practice. Mladifest is going to be solid. Sveta Cecilio, Moli za nas.